بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. أما بعد. الحمد لله, чаз чизва хьи, Аллагь Тааладин виридалай чӀехи нимет чаз пайгъамбар ракъурнава Мугьаммад صلى الله عليه وسلم, ва адан дин вад дестекдалла Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьадисда лагьайвал: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. Ислам дин вад дестекдалла, сад лагьайди шагьадат гъун я, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайихлу маса илагьи, ва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин илчи я лагьана, кьвед лагьайди капӀ ва ам диндин даях, пуд лагьайди закат гун, гьаж, Кябедал фин ва Рамазан сив хуьн. Виридалайни чӀехи дестек шагьадат я ва амани лугьудайла икӀ лагьана кӀанзава: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. За шагьидвалзава хьи, авач Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайихлу маса илагь, ва мадни шагьидвалзава хьи, Мугьаммад صلى الله عليه وآله وسلم Аллагьдин илчи, пайгъамбар тирвиляй. Ва адалай кьулухъ капӀ я, диндин даях, сад лагьай ибадат я къияматдин юкъуз гьисаб ийизвай. Адалай кьулухъ закат, чӀехи савабар ава ва берекат жезва мал-девлет закат гузвай касдиз, ва еке хийир ава кесиб инсанриз. Адалай кьулухъ къвезва Рамазан сив хуьн ва вад лагьайдини гьаж. Гьам я къенин чи тарс, إن شاء الله. Гьаждин фазилатар, хийирар. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва хьи, умрадилай умрадал кафара жезва, гунагьар михьи жезва. Ва кьабул хьанвай гьаждин саваб анжах женнет я. Маса гьадисда лугьузва: تابعوا بين الحج والعمرة. Фад-фад яна гьаж, умра ая. Абуру гьаж, умради гунагьар михьзава инсандин, гьикӀ цӀуюз уф гайила ада гьемини ракьунин, къизилдин ва гуьмуьшдин чирк гьикӀ алудзаватӀа. Ахпа гьадисдин эхирда лугьузва: وليس للحجة المبرورة، وليس للحجة المبرورة ثواب إلا الجنة. Кьабул хьанвай гьаждиз женнетдилай гъейри маса саваб авач. Муъминрин диде, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин юлдаш, Сиддикь, Абу Бакран руш Сиддикьа, Аишади رضي الله عنها лугьузва хьи: يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل العمل، أفلا نجاهد؟ Чаз аквазва хьи, я Расулуллагь, гъазават хъсан, виридалай хъсан амал тирди, белки чна гъазават ийин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: لا، لكن أفضل الجهاد حج مبرور. Ваъ, квез виридалай хъсан гъазават кьабул хьанвай гьаж я. Маса риваятда атайвал: الحج والعمرة, гьажни умра, яни гъвечӀи гьаж. Имам Бухариди ва Муслима риваятнавай гьадисда лугьузва: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Ни гунагьар ва пис кӀвалахар тавуна гьаж авуртӀа, дидедиз хьайи хьиз, цӀийиз дуьньядал атай хьиз, вири гунагьар михьи жезва. Ам гьаждилай михьи яз хквезва, гунагьар галамачиз. Маса гьадисда лугьузва, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди Амр лугьузва, ибн ал-Ас رضي الله عنه: أما علمت يا عمرو أن الإسلام يهدم ما كان قبله وأن الهجرة. Яни, я Амр, ваз чизвачни лугьузва, исламди, яни цӀийиз диндиз атайла, гьадалай вилик хьанвай гунагьар вири михьзавайди. Ва гьижратдини гьадалай вилик хьайи гунагьар вири михьзавайди. Ва гьаждини гьадалай вилик хьанвай гунагьар вири михьзавайди. Имам Муслима риваятнава. Ва чна гьадисда лагьана хьи, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди кьабул хьанвай гьаж. Ам вуч лагьай чӀал я? Алимри лугьузва хьи, кьабул хьанвай гьаж Мугьаммад صلى الله عليه وسلمди, Расулуллагьди, صلى الله عليه وسلم, авур хьтин гьаж авуртӀа я. Яни гьада авурвал авуна кӀанзава чна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай гьаждал: لتأخذوا مناسككم فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد حجتي هذه. Куьне завай гьикӀ гьаж ийидатӀа, завай къачу, завай чир ая. Белки заз чизвач, и гьаждай кьулухъ мад зун гьаждал белки хкведач. Имам Муслима риваятнава. Гьаждин ва умрадин гьукум. Гьаж ва умра важиб я мумкинвал авай инсандиз гьаниз гьа рекьиз физ. Фад гьа мумкинвал хьайивални ва гежар ийизни гунагь я. Аллагь Таалади лагьанва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Аллагьдин вилик инсанрин хиве ава Кябедал гьаж авун, гьа рекьиз физ мумкинвал авайбуруз. Гьаж ва умрадин шартӀар. Гьаж ва умра важиб я уьмуьрда са сефер гьар са мусурмандиз, акьуллу, яш агакьнавай, лукӀ тушир ва алакьзавай. Эгер кафирди ва я акьулсузда гьаж авуназ хьи, абурун гьаж кьабул жезвач. Амма аялди гьаж авуртӀа, гьаж кьабул жезва, саваб гьадазни жезва ва гьа аял тухванвай диде-бубадизни. Гьатта аял никеди галамай гъвечӀиди яз хьайитӀани, гьам гъиле кьуна тухвайлани, кьведазни саваб ава. Амма аял пака чӀехи хьайила, ада вичин уьмуьрдин хиве авай важиб тир гьаж цӀийи кьилелай хъувуна кӀанзава, мумкинвал хьайила. Ва папаризни ругуд лагьай шартӀ мадни ава, ва амни магьрамдихъ галаз фин. Буба, стха, гада ва гьакӀа. Ва алакьунни мал-девлетдин мумкинвал хьун я ва бедендин сагъламвал хьун я, сагъ хьун я. Эгер пул аваз, беден сагъ тушиз ва сагъ тежедай начагъвал яз хьайитӀа, пул масадаз гана кӀанзава хьи, ви паталай гьаж ийидайвал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз лагьанай са сагьабиди, вичин буба яш хьанвай, деведал акьахна физ тежедай инсан я. Гьаж, умра жезвач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди адаз икӀ лагьанай: حج عن أبيك واعتمر. Гьажни умра ая жуван бубадин паталай лагьана адаз. Ва са дишегьлиди хабар кьунай Расулуллагьдивай صلى الله عليه وسلم, вичин диде кьенва лагьана гьаж тавуна. Гьада бедекай гьаж ийидан лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьана: حجي عنها, гьадан паталай ая гьаж. Имам Муслима риваятнава. Гьелбетда, масадан паталай гьаж жеда, эгер жуван паталай авунваз хьайитӀа. Яни эвела жуван паталай авуна кӀанзава, масадан паталай авун патал. Гьаждин ва умрадин арканар, дестекар. Умрадин пуд я: игьрам, тӀаваф, сяй. Игьрам лагьайла ният. ТӀаваф лагьайла гьа Меккедиз гьахьун кумазни, ва сяйни гьа тӀавафдилай кьулухъ. Амма гьаждиз кьуд лагьай дестекни ава. Ва амни Арафатдин юкъуз Арафатдин сергьятда акъвазун я. Ва амма гьаждин дестек тир тӀаваф, ам Арафатдайни ва Муздалифадай хтайла, Къурбан сувар юкъуз ийизвай тӀаваф я. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: وليطوفوا بالبيت العتيق. Абур а куьгьне кӀвалелай тӀаваф авурай, яни Кябедилай. Ва амма сяй дестек тир таматтуъ гьаж ийизвай касдиз гьаждин тӀавафдилай кьулухъ ийида, Къурбан суварин юкъуз. Амма къиран ва ифрад гьаж ийизвайда Меккедиз гьахьун кумазни ийизвай тӀавафдилай кьулухъ ийизвай сяй. Эгер гьа чӀавуз авун тавуртӀа, Къурбан сувар юкъуз и гьаждин тӀавафдилай кьулухъ. И кьуд дестек: ният, яни игьрамдиз гьахьна ният авун, тӀаваф, сяй ва Арафадин юкъуз Арафада акъвазун. Ибурукай сад хкатназ хьуй, гьаж кьабул жезвач. Гьаждин ва умрадин важибар, хиве авай кӀвалахар, эгер са важиб хкатназ хьуй, рикӀелай алатна, ва яки рикӀелай алат тавуна са себебни авачиз терк авуртӀа, ада гьайван тукӀун хиве жезва адан. Гьайван тукӀуна, гьадакай тӀуьнни тавуна, Меккеда авай кесибриз гана кӀанзава гьа якӀар. Умрадиз кьвед я авайди. Амни игьрам микъатдилай алукӀун. Яни пекер, и лацу вини кьатӀни агъа кьатӀ, гьам алукӀун микъатдилай. Месела, Мединадай къведайла Зуль-Гьулейфа лугьудай гьа микъатдилай алукӀна кӀанзава. Ва кьвед лагьайдини кьилин чӀарар тун ва гьам хъсан я. Ва яки чӀарар куьруь авун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кьил тунвайбуруз пуд сефер дуьа авунва. Кьил чӀарар куьруь авунвайбуруз са сефер дуьа авунва. ГьакӀ хьайила кьил тун виридалайни хъсан я. Ва амма гьаждин важибар ирид я. Сад лагьайди микъатдилай игьрам алукӀун, кьвед лагьайди кьилин чӀарар тун ва яки куьруь авун, пуд лагьайди нисинлай эгер Арафатда юкъуз вагьана хьаназ хьуй, рагъ экӀидалди, рагъ хъфидалди вагьана хьана кӀанзава. Ва кьуд лагьайди Муздалифада йифна кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم экуьнин жедалди гьана хьайи тир. Амма фад хъфиз жеда тек са а зайиф инсанривай, папар ва аялар, гьахьтин инсанривай фад хъфиз жеда, йифен юкьвалай алатайла кьулухъ. Вад лагьайди жамаратдал ирид къван элягьун, рагъ акъатайла кьулухъ ва я нисинлай кьулухъни жеда. Амма нисинлай, нисин жедалди авуртӀа хъсан я. Ва гьакӀни сувар, къурбанд суварилай кьулухъ, пака гьа ва гьадалай галай юкъуз, ва гьадалай галай юкъуз, и жамаратрал пудални къванер элягьун. Еке пуд къван алай чка я Минада авай, гьана элягьзава къванер. А ирид ккӀал элягьзава. Ирид ккӀал элягьзава суварин юкъуз. Амай йикъара ирид, ирид, ирид. 21, 21, 21. Ва гьакӀа. Ругуд лагьай важиб Минада ташрикьдин пуд юкъуз гьана йиф авун я. Фад хъфиз кӀанзавайбуруз, гьерекат галайбуруз кьве йифиз. Амма рагъ хъфидалди гьана акъатна кӀанзава гьа сергьятдай, Минадин сергьятдай. Жеда йиф тавуна Меккада акъвазун, месела, герек инсанар я, и халкьдиз ятар гузвай, ва яки чубанар я, духтурар я, ва гьахьтин инсанар. Ва ирид лагьай важибни эхиримжи тӀаваф я. Ва амни гьа вичин ватандиз хъфидай вахтунда гьа чӀавуз хъийизва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: хъфимир Меккадай садни эхиримжи кӀвалах Кябедилай элкъуьн жедалди. Умрадин ва гьаждин суннаяр. Авун саваб я, авун тавуртӀа гунагь авач. И сад лагьай гьахьун кумазни, и сад лагьай я гьаж ийиз хьайитӀа, я умра ийиз хьайитӀа, тӀаваф ийидайла и пуд гуьлкъуьн эвелан, ирид сефер гуьлкъвезва, и пуд гуьлкъуьн гуьлкъведайла са кӀус фад-фад фин. Ва и эрчӀи къуьнни ахъаюн. Ахпа чӀулав къванциз темен гун, эгер жезваз хьайитӀа, жезвачиз хьайитӀа гъил кян, ва гьамни жезвачиз хьайитӀа яргъалай ишара авун ва الله أكبر лугьун. Ва Йемендин пипӀел гъил галукьарун, яни Кябедин Йемендин пипӀел гъил кян. Эгер жезваз хьайитӀа, жезвачиз хьайитӀа, са шейни тавуна гьакӀ физва, тӀаваф давамарзава. Ва тӀавафдилай кьулухъ кьве ракат капӀун, жезваз хьайитӀа, макъам Ибрагьим, Ибрагьиман макъамдин кьулухъ. Жезвачиз хьайитӀа, гьинал авуртӀани жеда. Ва и кьве ракат суннат гьи тӀавафдилай кьулухъ авуртӀани суваб я. КӀантӀа рукн, яни дестек тир тӀавафдилай кьулухъ хьурай, ва яки важиб тӀавафдилай кьулухъ хьурай, ва яки сувабдин тӀавафдилай кьулухъ, ва Замзам хъун гьадалай кьулухъ, ва яки сяй ийидай вахтунда кьве дагъдал хкаж хьун гьанал, Сафадал, Марвадал, ва зикр авун тӀавафда ва саийдайла гьамиша. Ва и Сафа-Марвадал кьибледихъ элкъвена гьанал акъвазна, дуьаяр кӀелун. Ва Сафа-Марвада саий ийидай вахтунда ана къацу ишигъдилай звер авун, фад-фад фин. Ва Минада амукьун и тарвидин юкъузни гьа нянихъ йифиз Минада амукьун, ам муьжуьд лагьай Зулгьижжадин йикъар жезва. Ва гьакӀни и сад лагьай виридалай мукьув гвай къван и Минада авай, гьаниз кӀалар алягьдайла, кӀара сад лагьай ва кьвед лагьай къванцел алягьна, кьибледихъ элкъвена, гъилер хкажна дуьа авун ва такбирар гъун ва маса суннаяр. Гьаждин жуьреяр. Сад лагьайди таматтуъ, яни умра, гьаж, гьайван тукӀун. Микъатда играм алукӀда умра ийиз гьаждин варцара: Шаввал, Зулгьижжа ва сифте 10 югъ Зулгьижжадин. Ният ам дестек я, ва лугьуда: لبيك عمرة متمتعا إلى حج. ТӀаваф, саий ва кьилин чӀарар куьруь авуна играмда экъечӀда. Ахпа адаз играмда аваз къадагъа хьайи шейэр ихтияр ава. Муьжуьд лагьай Зулгьижжадин юкъуз играм Меккадай алукӀна, гьаждин кӀвалахар кьилиз акъудиз фида. Ада са гьайван тукӀвада, эгер жез тахьайтӀа, пуд юкъуз гьажда ва ирид юкъуз жуван ватандиз хтайла сив хвена кӀанда. Кьвед лагьай жуьре гьаждин къиран я. Умра, гьаж, гьайван тукӀун. Микъатда играм алукӀна, умрадин гьаж санал авунин ният лугьузва хьи, لبيك عمرة وحجا. Меккадив агакьайла тебрикдин тӀаваф авуна, умрадизни гьаждиз са саий ийизва. Играмдай экъечӀзавач. Играмдай экъечӀзавач. Муьжуьд лагьай Зулгьижжадин юкъуз гьаж кьилиз акъудиз фида, гьаждин кӀвалахар кьилиз акъудиз фида, саийдилай гъейри. Ада гьаждин саий авурдалай тӀавафдихъ галаз. Ада са гьайван тукӀвада, эгер жез тахьайтӀа, пуд юкъуз гьажда ва ирид юкъуз жуван ватандиз хтайла сив хвена кӀанда. Ифрад. Ифрад им пуд лагьай жуьре я гьаждин. Яни гьаж кьилди лагьай чӀал я. Умрани галач ва гьайван тукӀунни галач. И алатай къиран, ам эгер жува гьайванар тухузваз хьайитӀа я. Къиран авуна кӀанзава. Ва я машинда аваз гьайванар тухуз хьайитӀа гьана тукӀваз. Ифрад им пуд лагьай жуьре я, яни гьаж кьилди. Микъатда играм алукӀна, са гьаж авунин ният ийизва, لبيك حجا лагьана. Меккадив агакьайла тебрикдин тӀавафни гьажни саий ийизва. Играмдай экъечӀзавач. Играмдай экъечӀзавач. Яни тек са таматтуъ ийизвайди экъечӀзава гьа. И къиранни ва ифрад ийизвайди экъечӀзавач. Муьжуьд лагьай Зулгьижжадин юкъуз кьилиз акъудиз фида гьаждин кӀвалахар саийдилай гъейри. Ада гьаждин саий авурдалай тӀавафдихъ галаз. Ада хиве гьайван тукӀун авач. Талбия, яни гьаждин зикр. Ам лугьудай жуьре: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ингье зун вилик ква, яни зун гьазур я ви буюргъар кьилиз акъудиз, я Аллагь. Ингье зун ви вилик ква. Ингье зун ви вилик ква. Авач ваз са шерикни. Ингье зун ви вилик ква. Са ваз талукь я вири гьамд-шукур, ва гьакӀни вири я вири няметарни, вири шейэрни винел гьакимвал, пачагьвал. Талбия лугьуда итимри къети сесиналди ва дишегьлиди вичи вичихъди. Умра ийиз играм алукӀайла тӀаваф эгечӀдалди, ТӀаваф эгечӀдалди ва, яни, и телбия ийизвай вахтар, мус ийизва лагьайтӀа, умра ийиз играм алукӀайла тӀаваф эгечӀдалди. Ва гьаж ийизвайда гьаждин кӀвалахар башламиш хьайила сифте къванер гадардалди. Идалай кьулухъ играм алукӀайла къадагъа шейэр. Кьилин чӀарар акъудун ва я хьи куьруь авун, бедендин вири чӀарарни. Гъинин ва я кӀвачерин кикӀер атӀун, итир ишлемишун, итимди вичин кьил кӀевун, играм, яни итимди вичин кьил кӀевун, играмдилай гъейри маса парталар ва я хьи чӀапӀатрилай гъейри маса кӀвачин къапар алукӀун, дишегьлиди чин кӀевун ва бегьлеяр алукӀун. Гьа и алатай шейэрикай, яни играмда къадагъа тир шейэрикай, ни авуртӀа чин тийиз ва я хьи рикӀелай алатна, ва я ихтиярсуз, адан хиве затӀни авач. Ва гьакӀни ихтияр авач гъуьрчез фин ва я куьмек гуз гъуьрч ягъиз, ва я хьи свас жагъуриз, яни бубадихъ галаз ва я хьи дишегьлидихъ галаз рахун, це лугьун, эвленмиш хьун ва я хьи дишегьлидихъ галаз лап мукьва алакъаяр жез. Вич вичиз экъечӀай Меккедин къацу тарарин хилер ва векьер кьатӀизни гьарам я. Амма играм алукӀайла ихтияр авай шейэр, месела, гъилин сят, тупӀал, айнаяр, юкьва твадай чӀул, кьилел серин яз кьадай гъиле таж, ва гьакӀни ихтияр ава хер хьайи чкаяр кутӀуниз, чуьхуьнигар ийиз, играмдин парталар дегишиз ва абурни чуьхуьз. Гила чун, стхаяр, иншаллагь, куьрелди умрадикай рахада, гьикӀ авуна кӀанзаватӀа. Хъсан рикӀелай алат тийидайвал. Ибарат я умра пуд шейиникай. Сад садан гуьгъуьнай ийидай. ТӀаваф, яни Кябедилай ири сеферда элкъуьн. Хъсан я Меккедив агакьайла чуьхуьнар авун, Кябедин мискӀиндиз эрчӀи кӀвачел гьахьна, Кябедин къвалав фидайла итимри эрчӀи къуьн ахъайда. ЭрчӀи къуьн ахъайда. ЧӀулав къванцелай эгечӀда, ири сеферда Кябедилай элкъведа. Гьар сеферда жез хьайитӀа, чӀулав къванцив агакьайла, адаз темен гуда ва я гъил кяда. Жез тахьайтӀа яргъай, адахъ гъил элкъуьрна, ишара авуна, Аллагьу акбар лугьуда. Йемендин пипӀив агакьайла, мумкинвал аваз хьайитӀа, гьанив гъил кяда. Инсанар гзаф аваз хьайитӀа, гъил кен тавуна тӀаваф давамарда. Йемендин пипӀини чӀулав къванцин арада лугьудай дуьа: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Чи Рабби, чаз и дуьньядани хъсанвал це ва ахиратдани хъсанвал це, ва цӀаюн азабдикай чун хуьх. ТӀаваф куьтягьайдалай кьулухъ итимри чпин ачухай къуьн-кӀев хъийида. Хъсан я тӀавафдилай гуьгъуьниз Земземдин яд хъун, ахпа Ибрагьим пайгъамбардин макъамдин кьулухъ кьве кьил суннатни капӀ ийида. Ихтияр авач тӀаваф ийидайла Кябедин кьве пипӀелай гъейри, амай цларив ва Ибрагьим пайгъамбардин макъамдив кягъиз, берекатар къачудай ният аваз ва гьакӀни инсанриз манивал ийиз. Сяй. Сафани Марва лугьудай кьве кӀунтӀунин арада ирид сеферда къекъуьн. Сяй гьам лагьай чӀал я. ТӀавафдин гуьгъуьнай кьве кьил суннат капӀ авурдалай кьулухъ фида сяй, сяй галай патахъ. Адав агакьайла лугьуда: إن الصفا والمروة من شعائر الله. Гьакъикъатда Сафа ва Марва Аллагьдин эмирнавай крарикай я. Сяй Сафадилай эгечӀда. Адал агакьайла кӀелда пуд сеферда дуьа: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Авач ибадатдиз лайихлу илагь Аллагьдилай гъейри, ам сад я, авач адаз шерик. Аданди я вири шейэрин винел гьакимвал, пачагьвал. Ва адаз талукь я вири гьамд-шукур ва ам гьар са шейинал къудратлу я. Дуьадин гуьгъуьнай авуртӀа жеда, кьибледихъ элкъвена, гъилер хкажна жуван зикриярни тӀалабунар. Ахпа Сафадилай эвичӀна, Марва галай патахъ фида, зикрияр, тӀалабунар ийиз. Абурун арада авай къацу ишигъ алай чкадал итимри зверда. Марвадал агакьна Сафадал авур дуьаяр ийида. куьтягь хьайидалай мад сеферда Сафа галайвал хъфида. Фидай рекье Марвадал фидайла, Марвадал фидайла авур кӀвалахар хъийида. Гьа икӀ ирид сеферда гьа кьве кӀватӀунин арада къекъведа. Сафадилай Марвадал фин садай гьисабзава. Яни Сафадилай Марвадал сад, Марвадилай Сафадал кьвед. Гьа икӀ ирид тамам жедал. Ахпа кьил твада ва я чӀарар куьруь ийида, хъсан я кьил тун. Амма дишегьлиди са тупӀун кӀвен кьван кьилин чӀарарикай атӀуда. Гьа идалди умрадин кӀвалахар куьтягь жезва. Амма гьаждикай раханаз хьуй куьрелди, тарвидин югъ, яни муьжуьд лагьай Зулгьижжадин йикъалай башламишзава. Гьаж кӀвалахар эгечӀда, гьаждин кӀвалахар эгечӀда муьжуьд лагьай юкъуз Зулгьижжадин вацра. Таматтуъ ийизвайда алукӀда играм Меккада, вич авай чкада, гьикӀ алукӀнатӀа умрадиз. Амма ифрадни къиран ийизвайбур амукьзава играмра. Муьжуьд лагьай йикъан пакамахъ вири фида Минадиз, нисини жедалди. Нисини жедалди. Ийида Минада нисини, рагъдан, гъетрен ва йифен кпӀар куьруь авуна. Суннатдин кӀвалах я Минада йиф авун. Арафатдин югъ. Рагъ экъечӀдалай кьулухъ кӀуьд лагьай юкъуз фида гьажияр Арафатдин талбияни зикр ийиз. Суннатдикай я нисини кпӀун вахт алатдалди Намира мискӀин алай чкадал фин. Гьанал нисини, рагъдани капӀ куьруь авуна санал ийида. Ана инсанар пара ава, аниз фин жедатӀани, жез хьайитӀа лап хъсан. Ахпа гьахьда Арафатдин сергьятриз. Амукьда гьана рагъ фидалди. Арафатдал акъвазун гьаждин дестек я. Дуьз жедач гьаж анал акъваз тавуртӀа. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, гьаж я Арафатдал акъвазун. Ва гьакӀни а юкъуз Аллагьди виридалай гзаф инсанар жегьеннемдин цӀукай хуьда. Ишлемиш авурай гьар са гьажиди а югъ талбия, зикр, Аллагьдиз шукур ва тӀалабунар ийиз. Муздалифа. Рагъ хъфейла, фида гьажияр Арафатдай Муздалифадиз, йиф акъудиз. Ийида ана гъетренни йифен кпӀар. Санал куьруь авуна йифен кпӀунин вахтунда. Суварин югъ. Къурбан суварин югъ. Чна лагьайвал, йиф акъудда Муздалифада. Экуьнин капӀ авуна, рагъ экъечӀдалди фида гьажияр Минадиз. Амма дишегьлийри, аялри, зайифбуру ва абурун куьмекчийриз ихтияр ава Муздалифадай Минадиз фида йифен кьвед лагьай паюна. Гьатай рекье нахутдин, харарин тӀвар кьванвай ирид къванцин ккӀал кӀватӀда. Минадив агакьайла, жамаратдал, яни ккӀалар элягьдай пуд чӀехи къван алай чка, гьаниз фида. Гьанив агакьайла виридалайни Меккедив мукьув къванцел кӀватӀай ирид ккӀал сад-сад Аллагьу акбар лугьуз гадарда. Ахпа кьил твада ва я чӀарар куьруь ийида. Кьил тун хъсан я. Амма дишегьлийри тупӀун кьвен кьван кьилин чӀарарикай атӀуда. Къванер гадарна кьил турла ва яки чӀарар куьруь авурла ихтияр ава играмдин къадагъа тир вири шейэр. Дишегьлийрилай гъейри, дишегьлийрилай гъейри. Гьа юкъуз къванер гадарда, кьил туна фида Меккедиз, ийида гьаждин тӀаваф, яни дестек тир тӀаваф аль-ифада лугьудай гьаж. Ахпа сяй ийида таматтуъ авурда. Амма ифрадни къиран авурбуру ийида сяй, эгер виликдай авуначиз хьайитӀа. Ихтияр ава тӀаваф тавуна тадай ташрикьдин йикъар куьтягь жедалди. Яни суварин пакагьан юкъуз авуртӀани жеда, эгер инсанар пара аваз хьайитӀа, зайиф яз хьайитӀа. Къванер гадарна кьил туна ва яки тӀаваф авурла ихтияр ава, къванер гадарна кьил туна ва тӀаваф авурла ихтияр ава играмдин къадагъа тир вири шейэр, гьатта дишегьлиярни. Гьайванар тукӀваз ихтияр ава суварин юкъузни ташрикьдин йикъара. Къадагъа тир, яни, месела, суварин юкъуз тукӀваз тахьайтӀа, пакагьан юкъузни жеда. Месела, инсанар пара жезвани. Гьайванар тукӀваз ихтияр ава суварин юкъузни ташрикьдин йикъара. Ташрикьдин йикъар, яни суварин пакагьан югъ, гьадалай вилик галай югъ ва гьадалай вилик галай югъ. Яни пуд югъ суварилай кьулухъ. Амма гьайван тукӀуна кӀанзава и къадагъа тир Меккедин сергьятра. Ташрикьдин йикъар. Суварин юкъуз гьаждин тӀаваф авурла, хкведа гьажияр Минадиз, къвезвай пуд йиф акъудиз, ва я кьве йиф акъудда тадивал къачурда. Минада гьар са юкъуз нисинин капӀ авурла, пуд къван целни гьар садал ирид кӀал сад-сад Аллагьу акбар лугьуз гадарда. Сад лагьай къван целни кьвед лагьайдал гадар авурла, кьибледихъ элкъвена, гъилер хкажна, зикриярни тӀалабунар авун хъсан я, сунна я. Низ кӀан хьайитӀа, фад экъечӀиз Минадай, ада кьвед лагьай йикъан къанерни гадарна, гъетрен купӀунин вахт жедалди Минадин сергьятра экъечӀда. ЭкъечӀиз тахьайтӀа, ам амукьда Минада пуд лагьай йифни. Ва гадарда пуд лагьай йикъан къанерни, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Минада кпӀар куьруь авуна. Гьар сад вичин вахтунда авуна. Ва эхирдани хъфинин тӀаваф. И тӀаваф гьажи инсандин хиве авай шейэрикай эхиримжиди я, яни важибрикай я. Хъфинин тӀаваф ийида гьажи и Меккадай вичин ватандиз хъфидайла. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьанва хьи, хъфимир Меккадай садни эхиримжи кӀвалах Кябедилай элкъуьн жедалди. Гьа гьикӀ, чан стхаяр, чаз гьаж куьредда лагьана, амма и суалар жеда гьелбетда мадни, иншаллагь, и Булугъул Марамда. Гегьенш тахьай рахада, иншаллагь. Ва чир хьун гьаж важиб я. Гьаж куьтягь хьайидалай кьулухъди, гьаж кьабул хьун патал чаз гьа чир хьана кӀанзавайбур. АкӀ лугьудайвал тахьуй хьи, шаирди лагьайвал, гьаждал фена зун, амма гьаж авурди зи кӀаник авай деве я. Яни кьабул тежедайвал тахьурай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьакӀ гьаж лагьанвай туш кван гьадисра. Яни гьаждин саваб женнет я ман. ГьакӀ гьаж лагьанвай туш, وحج المبرورة أو حج مبرور, кьабул хьанвай гьаж. Алимри лугьузва хьи, кьабул хьанвай гьаж Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди авур жуьре я. Ва гьаждилай кьулухъ саваб я, суннат я Мединадиз атун. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم мискӀинда, Мединада авай са капӀ 1000 капӀунилайни хийирлу я лугьузва. Ва базарал, инрал, алишверишдал, яни тижаратра, шейэрал машгъул хьана кӀанзавач чун. Атайла гьам кьве капӀун арада фейи жеда, амма фарз капӀар Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم мискӀинда авун ва яки Меккада авай чӀавуз, гьарамда авун, и кьве гьарамда авун, и вахт чна ишлемишна кӀанзава. Ва Мединадиз атайла кьулухъ суннат я, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сурал зиярат ийида, Умар, Абу Бакрал, адан патав гвай. Ва Бакъи лугьудай сурарал фена са зиярат авун, дуьа авун, гьабуруз салам гана, Къуба мискӀиндал фин, вучиз лагьайтӀа умрадин саваб ава гьана са капӀ авун, шугьада Угьуд лугьудай, Угьуддин гъазаватдин шагьидар алай чкадал зиярат авун. Гьа ибур сунна я, амма маса чкайриз фин сунна туш. Сунна туш. Ва эхирдани, стхаяр, таматтуъ авуна кӀанзава чна, вучиз лагьайтӀа уьмуьрда са сефер умрани авун важиб я. Гьайванар вичи тухузвач чна, гьакӀ и таматтуъ авун хъсан я. Ва амни Мединадин, месела, Мединадай къвезваз хьайитӀа, дуьз лагьайтӀа, вичиз вад точка ава, Неждилай патакай къвезвайди вичин точка ава, яни игьрам алукӀзавай чка. Ирак галай патакай ва яки Мединадай къвезвай Зуль-Гьулейфа лугьудай чкадилай, Йемен галай патакай къвезвай, месела, Яламлам ва гьакӀа. Мединадай игьрам алукӀна ниятзава, телбия, لبيك اللهم لبيك лугьуз-лугьуз зикраяр ийиз физва, и таматтуъ ийизвай касди. Фена умра ийизвайди. Сад лагьай тӀаваф, ахпа саъй, и са кьилин чӀарар атӀузва, куьрелди ийизва. Ахпа гуьзлемишзава муьжуьд лагьай югъ къведалди. Месела, 1 лагьай Зулгьижадив агакьнаваз хьайитӀа Меккадив, ида умра авуна, игьрамарни хтуна, вири гьалал жезва и къадагъа тир шейэр. Гуьзлемишзавайда муьжуьд лагьай югъ жедалди. Ахпа лагьана физва Минадиз, Минада амукьна пакагьан экуьнин рагъ, гьа акъатур вахтунда физва аниз, Арафадиз. Арафада рагъ акӀидалди гьана амукьзава дуьаяр ийиз, ахпа Муздалифадиз хквезва, йиф авуна, йиф авуна и сувар, Къурбанд сувар къваз хквезва Минадиз, къванер элягьиз. Къванер элягьзава, гьа юкъуз ана кьил твазва, гьайван тукӀвазва ва тӀаваф ийизва. ТӀавафдилай кьулухъ сяй ийизва, ада, гьаждин сяй ийизва. Ва ахпа адалай кьулухъ вири адаз гьалал жезва, игьрамарни кутазва, гьатта юлдашарни, дишегьлини. Ахпа амай пуд югъни гьа Минада амукьзава ва амни важиб я. Минада амукьзава зикрияр ийиз, Къуръан кӀелда, са кӀелда са ктаб дин чирда, ва я ки чизвай инсанрин патав ацукьна са дин ктаб кӀелда, са тарс чирда. Ва пуд югъ алатайла, эгер гьерекат хъфиз кӀан хьайитӀа, кьве йиф авуна, акъатуртӀани жеда. Ахпа эхиримжи тӀавафни хъувуна хъфизва. Гьа икӀ куьрелди чун, альгьамдулиллагь, гьаждикай рахана, стхаяр. Ва эхирдани Аллагьдивай тӀалабзава хьи, чаз динди фагьум гурай ва ихлас гурай амал. Ва эхирда кьван чакай мусурман авурай Аллагьди. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.